Nos tin ora nos ta wòrdu pidi dor di scout, e gruponan di scout. Ultimamente na augustus nos tabatin un stargazing na Parke Arikok i el a wòrdu hopi bon bishitá. Mi ta kere nos tabatin mas o menos mas di un seishent persona nei ku a bini. Anto nos tabatin eigenlijk e anochi ei tabata mas pa opservá e Saturnus, Mars, keseinan. Dus e tabata ègt, dus kon asina ei nos ta hasi i nos tambe ta bai den naturalesa manera hasi e e nature walk anto asina ei pa purba di engage e hende na e komunidat di Aruba tambe pa pa bai mas den e konosementu di naturalesa i astronomia en general. Djamars 20 di novèmber nos ta bai tin un nos ta bai ta inougurando nos stichting ofishalmente. Nos ta nos tin un guest speaker ku ta biniendo for di Merka nos ku ta yama Sandra Faber. Nos asina emoshoná i hopi entusiasmá ku e persona aki ta bai bini Aruba paso e ta un hende ku ta hopi añas kaba e ta den e field aki i e ta bin duna nos tambe dus share ku su share ku e públiko su konosimentu den astronomia, den e astro astro photography i nos ta super excited pa e anochi aki. Despues di e inauguracion nos ta bai Sandra Faber ta bai duna un charla over di e astro imaging, con e tawata ta den pasado i awor aki i den futuro con e ta bai ta. E ta bai papia mas over di con temponan ya hende ta saca potret, con e telescoopnan ta worde usa i awor aki ya tur hende sa cu e tecnologia a avansa. I e potretnan ta mustra mas mas potente, bo por wak mas kosnan den e heelal, dus konan ku temponan ya por ta bo no ta wak pasobra e no ta asina avansá i awor aki ta bai splika over di e kolornan ku kon bright ora bo saka un potret den via un telescope ta bai ta. Despues di e charla aki nos ta bai tin nos board membersnan ta bai tin e Nos ta bai brinda e oportunidat pa e públika ku ta bai ta bai bini pa nan wak tambe dor di teleskop, wak e luna. Nos ta spera ku e dia ei tin e no ta bai tin hopi clouds, dus esei ta basically e anochi ku nos ta bai tin. Esaki ta E Arubiano, bo website.